Pesalome ya bosoma mabedi le bongwe. Tebogo ya phenyo. Pesalome ya ga Dafita e kwaletsweng mo Pedisi. Morena, kgosi e itumelela thata ya gago. E dudueletsa thuso ya gago bogolo jang ne. O e neile se pelo ya yona e se eletsang. Ga wa ka wa gana kopo ya molomo wa yona. Sela. Gonne o ne wa ikgatlhantsa ka ditshegofatso tsa molemo. Wa e rwesa tlhogo ka serwalo sa gouta e ntle. E kupile bophelo mo go wena o bo e neile. Botshelo jo boleele ka gale le ka bo sa khutlhing. Tlotlo ya yona e kgolo ka thuso ya gago. O beile tlotlo le borena mo go yona. Gonne o e beile go nna lesego le legolo thata ka bo sa khutlhing. Wa itumedisa ka boitumelo fa pele ga gago. Gonne kgosi e ikanya morena, mme ka bopelotlhomogi jwa mo godimo ga ikitla e thekela. Letsogo la gago le tla fitlha kwa babeng botlhe ba gago. Letsogo le le jang le tla tshwara ba ba go tlhoileng. O tla ba direla jaaka pesetso ya molelo mogang o ipontshang. Morena o tla ba metsa mo bogaleng jwa gagwe. Molelo o tla ba nyeletsa. Lungo la bona o tla le nyeletsa. O le tlosa mo lefatsheng. Le losika lwa bona mo baneng ba batho. Ba ne ba go gopoletse bosula, ba go logetse maano, mme ba sa nonofa go a dirafatsa. O tla ba hularisa ka go lebisa dithapo tsa bora jwa gago kwa difatlhegong tsa bona. Morena, nanoga o bonale ka thata ya gago, mme re tla opelela bonatla jwa gago re bobaka.